Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oha menyadi selamat lemai menyadi selamat begulai baru kitai enggau RTC lemai tu menyadi au aa terima kasih agai bala kita kitai udah datai manggai ba tusun ke 41 ensera keling ngayau raja naga tasik menyadi chukup enda berasai 41 tusun kitai udah begulai ba ke siti tu nya alai siri danji panggau libau segi panjai menyadi. Mayuh siri udah bebela siti siri lalu iya mega udah manggai ke semak ke 500 tusun semua siri nya. Apu nya iya menyadi semina ensera uncha unching aja bisi ba bup ke bukai nadai ba bup dibacha aku nunga laptop nadai utai dibacha akai dai. Huh. Nya meh menyadi kadang-kadang aku salah sebut, salah rintai, salah tusi. Nadai ngasuh kitai pedis ati nya menyadi au. Ha, tang aku naka ulih ngadu ke ensera kitai tu enggau manah. Terima kasih ke sukung kita menyadi. Nyau ka setaun mega channel aku. Channel aku digaga kena 23 hari bulan semilan taun 2019. Tu nyuka enda lama agi menyadi 23 hari bulan semilan baru taun 2020. Emm. Asai ke kemari ke ngaga channel tu. Aah dah menyadi emm rindu ninga ketawa RTC sigi baka iya ni alah kitai nyu nganu orang ba hari-hari. Huh. Lebuh maya ketawa-ketawa menda menyadi. Ha. Reti nya kitai lantang ati begulai enggau pangan. Aram kitai mendingka tusun 41. Nama enda meh nyadi enggau sida keling tu. Lalu enda datai-datai. Lalu enda sangkai-sangkai. Bah aram kitai bekayuh. Ba tusun ke 40 aku ngeleka kita menyadi ba sentang tudah emparan. Benang Mas enggau Nyandau ke ngelawa lubang pusat ai. Ke endur orang ngemai Keling, ngemai Kemping Padi, Raja Langit enggau Raja Ribai ngelawa Raja Nega Tasik. Huh. Ukai nyamai sida ka ngelaban menua Raja Nega Tasik. Tang enti enda chara tu tentu meh Keling lama enda betemu enggau Raja Nega Tasik. Nya alai Keling nyu ngena chara diri empu ke minta tangkap. Tang meh endur ke ngemai nya menyadi ukai endur ke sebarang. Enda semua orang ulih nujah endur nya. Nya alai semina tiga iku nya ke disabung endang orang ke dikarap ke bala uchu iya empu. Sebedau sida nya mupuk, Emparan mega ninggalka pesan ngagai tudah Laja. Ngasuh Laja minching ngiring bala orang bukai nya dikena numbangka menua pulau ke endul bala sedadu Raja Naga keduan sedadu laban agi ke nyampau deh agi ke mayuh bala Raja Naga nya enda tau enda kayau lus kayau tus enggai ke bedendam. Nyentuk ke ila-ila pia ku jaku. Em. Nya alai aram menyadi kitai ngenang pejalai sida tiga tu dulu. Pejalai nyabur sebayan, nyandau batu ilau enggau benang mas, ngena pemintar enggau pengering. Sepengudah ninggal ke pesan nya tadi, dia da tudah endu benang lalu mupuk. Iya lalu ngajih ke sida tiga menyadi nya ulih bejalai nengah mua ai. Sekumbang ke bejalai nengah mua ai, sida tiga meratika semua utai malam nya mega. Nya alai pejalai sida iya dipejampat diperumban ke mega nangi ke utai ke nyadi ba sida aki iya. Tang taja pia sida beratika semua utai pending. Mata endang bejaga bebelama. Lebuh sida ke ka datai nyelawit jalai Ari sepiak pulau nya. Dia tudah endu benang mas sigi agu ulih ninga. Nyawa bala raja naga tasik ke rauh-rauh radak-radak. Bisi nya telih bakal mega ba pulau nya. Bisi mega ke semampai madah ke terimpu bejaga ba pulau nya. Nya ko dalam ati tudah endu benang. Itat ke mah. Kita empu ke ngiga bekenya pia ko jaku. Enti orang datai ngelawa kita. Pia ko iya bejaku dalam ati. Nyadi tudah emparan nyebur sebayan. Iya ke dulu ba mua nya tadi. Iya endang tak nguji ngasai ke semua utai. Peratika ni jalai pulas ai. Nyadi perening emparan sigi jauh. Nya maya meda nyemula ulak ba endur siti ari sepiak belakang pulau nya tadi. Dia emparan lu madah enggai nyandau. Adi uji nyin tenung di perati ke di. Nyin jalai ke patut tauka enda. Pia ke tudah emparan madah ngagai nyandau. Nya alai Nyandau mega ngena penemu iya. Iya lalu merati ke utai mansut ke batu tenung raja. Nyadi batu tenung nya suba dikembuan apai iya Uncha tang udah diberi ngagai iya. Ada perening detenggau ke tudah Nyandau batu ilau batu nya. Nya baru iya bejaku ngagai tudah emparan. Nya mejalai aka. Nadai jalai bukai. Enda ulih nenya jalai. Laban nya mejalai mansang sida aki kitai. Sigi nya mejalai kitai mansang kin. Pia deh ku jaku. Ninga tudah nyandau ke bejaku munyi nya, nya tudah emparan enggau benang maas mega lalu mupuk. Niti pejalai nya tadi. Nyentuk ke datai ba pula sai siti amat tenyu bebuli udu amat mula ulak utai nya dia. Nasin meh sida tiga tu ngembuan penemu ulih bejalai atas semua ai. Lebuh ke datai bentang nya amat tenyu ngila diri empu. Tau deh begumbang tasik nyedia menyadi. Ti nyemerai dini alah nyemerai kia ka. Endang enda sengapa orang ulih kia pia ko jaku. Nya alai penemu ke diguna sida tiga tu ukai penemu ke sengapa. Lebuh ke datai ba entang mua pula sai nya tadi, sida tiga sama meratika nyu baka ke dibubuh baka ke disiuh kai ke baruh kin. Endang tamat lubang ke baruh kin. Puu. Ti perau ditu sigi tama meh deh telan ai tu pia ku jaku ne. Nyu baka segitiga bermuda deh menyadi. Kala kita ninga cherita segitiga bermuda. Nemu ngelesap ngelenyau ke orang ke nya ke pusat ai nya dia. Laban tu ke ba ensera deh menyadi ngitah ke pekenya meh kitai au. Nemu kita utai ku aku. Nya alai dalam ati tudah emparan. Mansang ulih. Bah bekeni ku ka pulai ila ne. Pia ku jaku. Bekenya mega runding tudah endu benang. Mansang tentu ulih. Bekeni ku ka pulai. Epu meh tusah ngambi sida aki tu pia ku jaku. Tak titih ke mah. Meda ke bekenya, dia da tudah emparan lalu bejaku enggau adik dua iku nya. Taja pen kitai nerjun kediri empu, tang kitai anang enda begadai, anang enda bejimat. Adik benang pansut ke ubuh mas ngambi ke nyamai kena kitai ngulur kediri empu ke baruh. Pia deh ku jaku. Apu, dini nu nanchang ke daka. Tu tak gigi ai mua ai memu magang tu. Sapa ke ngetan kitai ke ari atas tudah. Pia ku endu benang bejaku enggau tudah emparan. Anyu lama tiga nung. Ti bisi nu nanchang ke nyamai. Tu nadai nu nanchang ke tu aka. Ah dah pia ku tudah emparan. Amat tang nguji kitai endar tu. Keni meh chara. Ih sida aki ulih menengah tu nerejun ke diri empu au sigi nerejun ke diri empu adi. Tang kitai enda nemu utai ke baruh din. Mua tu dipeda tu utai ke dalam nyin enda dipeda. Pia ku tudah emparan bejaku. Nya alai meda nya baka nya, nya tudah endu benang lalu bejaku enggau tudah emparan. Kati ti kitai tiga tan nepan selampai nya ke baruh kin. Nyadi kitai mungkus diri empu dalam selampai nya la ke segala. Pia ku tudah endu benang. Ninga munyi nya, nya tudah emparan lalu berunding. Ooh amat nya pia ku jaku aram. Kitai ngena selampai nya ngelabuh ke diri empu ke baruh kin mungkus diri empu. Ngambi kena da peda betubuh mensia ke baka nya. Ih selampai da peda orang utai te nyelai telabuh ke baruh. Pia ku tudah nyandau ga. Bah bekeni ku kitai tiga dah. Aa nya mah pemintar nya mah aki madah. Tu pemintar bekeni chara kitai kin. Aa dah pia ku jaku lama sida tiga enda bemunyi. Huh. Nya alai meda ke baka nya. Nya tudah endu menang mas. Lalu bejaku enggau tinchin pengajih ke diberi ini iya Kumang Panggau Libau. Enti amat ditinchin pengajih Kumang Panggau Libau, bai meh kami tiga nengah lubang pusat ai tu. Lalu kami tiga deka nama kediri empu ba tinchin pengajih tu. Lalu di tinchin pengajih deka ngelabuh kediri empu ngambika pejalai kami tiga enda berupai dipeda orang. Ke nyadi munsuh kami debaruh ai. Nya alai, sepengudah endu Benang Mas ke bejaku nunga tinchin Kumang Panggau Libau ke debai iya nya menyadi. Nya meh tubuh sida tiga ada mali diri empu nyadi asap. Nama ke diri empu ba tinchin nya seretai sida tiga ke nama ke diri empu peda tinchin nya terlalu ngelabuh ke diri empu. Semua dah kena dipegai endu benang mas agi. Nyentuk ke betinchin nya tadi datai dibaruh din. Enda menemu pengelama menyadi iya ke ngelabuh ke terempu ba pusat ai nya tadi. Tudah nyandau batu ilau emparan nya bor sebayan. Endu bening benang mas ke ngenyeling perenching nyelau panas tama dalam tinchin pengajih nya. Semua utai ke nyadi ba tinchin pengajih nya endang dikereja kini ari menua Panggau. Nya alai kitai ngenang menyadi pengawa Kumang ke dipanggau Libau. Maya nya tudah Kumang iya di bilik dapur. Iya empu musin ke ulah ai nya tadi ba mangkuk siti. Iya ke ngaduka semua utai nya. Laban iya nemu, iya meda, iya mega ka nulung bala uchu iya. Taja tubuh iya nadai enggau sida mendu benang, tang iya empu menyadi ari Panggau Libau ulih nitihka pejalai nya. Lebuh iya ke ninga endu benang minta diri empu tama ba tinchin iya. Iya lalu ngasuh tubuh tiga iku nya tama kia. Nya alai tinchin nya lalu labuh. Ngena chara iring pejalai ke debai tudah Kumang Panggau Libau nang tah ari menua iya empu iya mega ngena ajih iya. Nya alai lebuh tinchin nya ke labuh dia da tinchin nya tadi lalu ninggang endur siti debaruh din. Nya alai, semudah tinchin nya kelabuh, nya baru Kumang Panggau Libau lalu bejaku ngena ati ngagai bala uchu iya. Uchu, dinga dulu jaku aku. Pejalai kita tiga enda tau enda bejimat. Laban aku semina naka mua tinchin tu aja ulih bejaku. Sepengudah kita tama ngagai menua Raja Naga Tasik ke diatu lubang nya. Aku enda nemu. Aku ulih ninga kita tauka enda. Aku mega enda nemu ni naka aku ulih meda semua utai. Nya alai semina naka aku nganjung kita ngena tinchin tu aja aku ulih ngadu ku uchu. Semua utai perunding ke udah tu enda tau enda bejimat, enda tau enda ngadang. Pansut meh kita tiga ari tinchin nya diatu. Pia ke tudah Kumang Panggau Libau madah ngagai bala uchu ketiga iku nya. Ada pansut tudah endu benang. Pia mega tudah emparan entudi ke tudah nyandau ari tinchin Kumang Panggau Libau. Nya baru tudah endu benang nyeput baru tinchin nya lalu derasuk ke ba jari iya. Nyadi maya nya semua utai petang tegayam memagang nadai ulih peda. Dia tudah endu benang mas lalu ngajih ke mata sida tiga iya ulih meda malam. Sebedau sida ke ngajih ke mata ulih meda malam, tudah nyabur sebayan ka mantai ke nyabur iya ngambi ke tenggau. Tang endu benang enda ngasuh. Anang aka. Anang ngasuh kitai ditemu orang datai. Ari pun penatai kitai enda tau temu orang. Pia ketudah endu benang. Nadai siti kelai, nadai siti tanda ke tau digaga kitai ngambi ke orang enda nemu. Nya alai mata sida tiga menyadi ada lalu mali diri empu ulih meda utai ke petang tegayam ba menua nya. Laban ajih endu benang em enda sengapa. Nya kebuah menyadi penemu emparan tu tadi ke ngemai menyadi dua iku nya. Taja iya kering tang iya enda tau enda ngemai dua iku nya. Maya nya mega emparan lalu berati ke ngagai adi iya nyandau. Adi agi peda ni jalai ke patut. Pia ku jaku. Diatu amat kiruh amat dua iku nya digasak ke emparan. Ti nyabung tulang enda emparan ngalau seduai iya. Tang penemu aa sigi seduai iya. Di dulu adi pia ke tudah emparan madah ngagai nyandau. Tang bejimat ka. Nya alai tudah nyandau semua utai diperening magang-magang. Kiba kanan atas baruh diperati ke iya. Aka tu bekau kaki sida aki. Ih nama sepiak nyen bisi da da adi pia ke tudah emparan. Pening ke sepiak. Apu pia ku jaku. Nya endu benang rara baru. Kin ke bisi membekau kaki nya. Apu. Berupai amat tai tu ngasuh mata kitai tu bepusing. Giga bekau kaki ke baru agi. Anang ngena bekau kaki ke lama. Pia da ku jaku. Nya meh tudah nyandau lalu mereti ke semua utai. Ni bagi kaki ke baru laban udah temu. Engka nya kena nipu ngakal sida iya. Nyin nya ngagai mua pintu nyin. Nya baru agi. Tu bisi bekau surut bekau mansang tu ukai tu pia ku tudah nyandau. Tu semina kena orang musin ke mata kitai aja. Nya alai mupuk sida tiga begadai nitihka bekau kaki nya. Lebuh sida tiga ke bejalai menyadi tenang ngadang tada mengkechit sedadu Raja Naga Tasik ke bisi dia. Reti nya tadi orang udah meda. Pejalai sida tiga iya. Mekechit dah sedadu tu tadi bisi ketubuh ngelapan iku mekechit. Ada lalu musin sida tiga. Nya menyut kenyit, ku jaku enggai da peda orang, enggai da temu orang. Tang melaban bala Raja Naga Tasik tu nemu nyium laban sida pala bebali nyadi mensia tang tubuh Baka ular. Hoo. Nya tudah nyabur sebayan. Akai deh menyadi. Ka penda ku endang leka keditu dulu au. Nganti ku nyambung baru. Nya alai mupuk dulu ku menyadi au. Terima kasih.